Былыр-былыр кэпсээҥҥэ куруллубут кэпсэ остуоруйа баар. Ол остуоруйата арай биирдэ коза сэттэ оҕолоох коза олорбут. Ол коза бараары туран козаларга эппит: «Мин сотору кэллиэм, эһиэхэ эбэрдээх аһылык аҕалыам» диэн барбыт. Уонна ааҥҥытын хатаныҥ диэбит. Инньэ диэн баран барбыт маамалара. Онтон баран иһэн арай көрбүтэ ааны тоҥсуйбут да туок-туок-туок ааҥҥытын аһын инньэ диэбитигэр маамаҕа кэллэ диэбитигэр онтуо биһи маамабыт итинник хаҥарбат ээ инньэ диэннэр козленоктар инньэ диэбит. Онтон эмиэ туохтаан баран Өрө ырыа ыллаабыт. Ол ырыа ыллаан баран казахдар биһи маама биһи маамабыт инник куоластаах буолбатах диэбит. Э инньэ диэн диэбиттэрэ эмиэ барбыт. Уонна хайдах ыллыырын истээри туохтаан иккистээн эмиэ саһан туран казах хайдах ыллыырын истэн баран дьэ баран оннук ыллаабыт. Инньэ онтон эмиэ барбыт аһылык аҕалаары. Ол аһылык баран аҕалан баран баран тута козаларга тоҥсуйа тук-тук-тук нам козленоктарбар маама кэһиилээх кэллэ ааҥҥытын аһын диэбит. Инньэ диэбит ой Мария маамабыт кэллэ диэбиттэригэр Онно сүүрэн аан аспыттарга эмискэччи бөрө киирэн кэлбит. Ол бөрө киирэн кэлэн Алисиния бөрө киирэн кэлэн баран аһылыктарын козалара иэтэлээн кээспит. Онтон арай коза мамонта кэлбитигэр онтута кэлэн баран оҕолорун ууран аһанан Оҕолорун аһынан баран ытаабыт, бу ытыы олороро баардыбыт да, коза оҕолорун туохтааһын атылаан туох ол көрөр бу ээ онтутара чэ ыстанан ууга ыстанаары яма ыстанаары о яма бу сүүрүүнэн бу туохтаан козалара бу ойуоккалаан үөрэн-көтөн бары маамаларын кытта Куоппут, төттөрү таһаарталаабыт уонна маамалара үөрэн-көтөн, оҕолорун кытта